¿Y ustedes qué están haciendo? Creo que están hablando de ti. ¿De mí? Sí. Algo de un ascenso. ¿Para mí? Yo no escucho nada. Escucha, escucha. No, don Félix, esta oficina está muy sucia. Tenemos que cuidar más la limpieza, ¿no? Qué pena, señora. Es que no podemos seguir viviendo en remugre.